Бу документал кино къарачай миллетни тарихини эм ачы бетлеринден, Сталинни политикасына джесир болгъан къарачай миллетден, айырыб Гитче Къарачайдан кёчгенледен хапар айтырыкъды. Бу кино кёчгюнчюлюкде ёмюрлюкге джуртларындан айырылгъан гитче къарачайчылагъа эмда кёчгюнчюлюкню ачысын сынагъан бютеу да миллетге аталады. Сен Къобан сууну Къарачайны ызындан сарнагъанын кёргенмисе? Сен Къарачай тауланы миллетни ызындан мыдах болуп къарагъанын кёргенмисе? Сен къызыу джаннган отланы терк-терк джукъланнганын а кёргенмисе? Сен саулай миллетни тыбыры суугъанын кёргенмисе? Сен кёргенмисе ана баласыз къалгъанын, бала да анасыз? Сен кёргенмисе ачыудан джюрекле эки кесек болгъанын? Сен кёргенмисе ачыудан адам акъылы тайгъанын? Сен кёргенмисе бу джурт бошуна къалгъанын? Сен кёргенмисе Минги тау иесиз къалгъанын? Сен кёргенмисе Къарачай джуртуна къайтып, Къобан суу джагъасындан чыкъгъанын? Бютеу Кавказны алып къарагъаннга, бу джерледе джашагъан миллетлеге ханланы, бийлени да кёзлери къарап тургъанды ёмюрледен бери да. Джерибизни ариулугъу, байлыгъы, тамашалыгъы кёп Кавказ миллетлени башына джау болгъанды. Таулулагъа джетген къыйынлыкъла, сынауула, ала барысы да джауланы джерибизге джутлукълары бла байламлы болгъанды дерчады. Ол миллетлени арасында бютеу да дунияны башына ариулугъу бла да, неге да чемерлиги бла, дин-тин байлыгъы бла айтылгъан къарачай миллет. Союзну, Сталинни заманында кёчюрюлген миллетлени саны 10 болгъанды. Ала: немчала, къырым татарлыла, финле, месхетин тюркле, къалмукъла, корейлиле, чеченлиле, ингушлула, малкъарлыла эмда къарачайлыла. 1938 джыл бютеу къралны миллетини адам санын санагъан кёзюуде Къарачай автоном областда джашагъан къарачайлыланы саны 70 301 адам болгъанды. Тарих бла къарагъаннга, 40-чы джыллагъа дери бола келген урушланы джетдирген зарауатлыкъларындан къутулуп, тамам джашнай тургъан заманы Къарачайны ызына уллу джунчуугъа тюшгенди. 1942 джыл август айдан 1943 джыл январгъа дери Къарачайны немчала алгъан кёзюу болгъанын билебиз. Къарачай миллетни аскер къуллукъгъа джарарыкъ эр киши, тап тиширыу къарыуу да урушда Кавказны, бютеу къралны джаудан сакълагъан кёзюу болгъанды. Джангы акъылбалыкъ болгъан джаш адамла, джашла, тамадаракъ джыллада болгъан эр кишиле, барысы да джюрекде эмда кёлде болгъан ата джуртха сюймеклик бла къралны къыйын кёзюуюнде чапхан джаугъа къаршы тургъандыла. Ала барысы да ахыр къан тамчыгъа дери къралыбыз ючюн, ата джуртубуз ючюн, Сталин ючюн деген сёзлени айтыб, ауур сермешиуледе джан берген кёзюуледе ол джанларындан айырылгъанланы аналарын, аталарын, сабийлерин, юйдегилерин джерлеринден сюргендиле ол ала джакълагъан къралны башчылары. Къысхача айтсакъ а, Сталинни политикасы миллетни джесирге алгъанды. 12 октябрда 1943 джыл кърал башчылыкъ бегим чыгъаргъанды къарачайлыланы Къарачай автоном областдан Орта Азияны Къыргъыз эмда Къазах республикаларына кёчюрюрге деб. Кёчгюнчюлюк. Ол сёзню магъанасын къарачайлыла 1943 джыл октябрь айны ахыр кюнлеринден ангылаб башлагъандыла. Кёчгюнчюлюк деген зат ол миллетни тюз бир джерден бир джерге кёчюргенча тюлдю. Кёчгюнчюлюкню магъанасы ол геноцидди. Геноцидни грек тилден кёчюрсенг а, ол миллетни къырыуду. 69 мингден артыкъ къарачайлы 2 ноябрда ата джуртларында джашаргъа эркинликсиз къалгъандыла. Уллу Ата джурт къазауатха къартлыкъдан къошулалмагъанла неда ауур сакъатлыкъ алыб, урушдан къайтхан эр кишилени саны 12 500 адам болгъанды. Анча джылгъа эр киши билексиз, болушлукъсуз къалгъан онгсуз къарт да, джаш да тиширыуланы саны 19 444 адам. Сабийликлери къанлы къазауат бла эмда кёчгюнчюлюк бла сыйырылгъан сабийлени саны 36 670 адам. Ала бары да къачан эсе да зауукъда, къууанчда джашаугъа уллу муратла бла къуралгъан 15 980 къарачай юйдеги. Нек кёчюредиле бизни деген соруугъа уа джууаб къуру бир эди. Тарихчилени джазмаларын алыб окъусакъ, ол соруугъа джууаб ма буду. В связи с тем, что в период оккупации многие карачаевцы вели себя предательски, вступали в организованные немцами отряды для борьбы с советской властью, предавали немцам частно советских граждан, сопровождали и показывали дорогу немецким войскам, наступающим через перевалы в Закавказье, а после изгнания оккупантов противодействуют проводимым советской властью мероприятиям, скрывают от органов власти бандитов и заброшенных немцами агентов, оказывая им активную помощь. Аллында айтханыбызча, кёчгюнчюлюкню магъанасы ол къуру кёчюрген бла къалмайын, ол себеб бла джерни юсюнден тас этерге эди болгъан кёчюрюлген миллетлени. Къарачай миллет сатлыкъ миллетди, бандитледиле, немчалагъа болушхандыла, дагъыда ала кибик магъанасыз сёзле терс болгъанын биз бусагъат айтырыкъ керти болгъан хакъ затла шагъатлыкъ этерикдиле. Къралны баш архивинде уллу тахсада тургъан документледе джазылгъаннга кёре, 1934 джыл Совет Союзну башчылыгъы Кавказ миллетлени джерлеринден сюрюрге неда къырыргъа деген ишни сюзюб къараб тургъан болгъанды. Келлик онджыллыкъны ичинде Кавказ миллетлерини кёчюрюллюгю белгили болгъанды ол сагъатдан да. Алай а ол уллу тахсада болгъаны себебли, киши хапары болмагъанды андан. Ол кёзюуде уа Адольф Гитлер Совет Союзну уллу шоху болгъанды. Андан сора да бюгюн-бюгече да айтыргъа джарамагъан тахсала биз миллет бла байламлы талайда бардыла. Тарихчиле айтханнга кёре, алимле сюзгеннге кёре да, биринчи сылтауу кёчгюнчюлюкню ол, аллында айтханыбызча, джерлерибизни багъасы болгъанды. 1930 джыллада Къарачайны кёчюрлюк эселе да, кърал да, къралны эси да, къарыуу да, кючю да къазакъланы къурутуу ишге бёлюнюб тургъанды. Кърал башчыланы джюрексизликлери бла онла бла, джыйырмала бла мингле Терек неда Къобан казакланы кёчюргендиле шымалгъа, кёчюрмегенлерин а къыргъандыла. Кёчген казакланы юсюнден айтхан заманда, Къарачайгъа Орта Азияда биринчи джыллада сау къалырча билек да, себеб да болгъан ала болгъандыла, джазыулары бизге ушагъан казакла. Ол жыллада миллетлени къырыу иш бла кърал башчылыкъны арасында баргъан эришиуледе салыннган ёч ол Кавказ, Кавказны жерлери. Ол ёчню алыр ючюн а не тюрлю миллетни да жояргъа да къол саллыкъ болгъанды къралны башчылыгъы. Аллында айтханыбызча, миллетни эр киши къаууму кеси ыразылыгъы бла Уллу Ата журт къазауатда, тиширыула, къартла, къазауатдан къайтхан жаралы неда сакъат жашла, сабийле тюбегендиле кёчгюнчюлюкге Къарачайда. Тюгел ол кёзюу жетгинчи ала барысы да фронтха болушадыла. Кёчюрюллюк миллет болгъанлыгъына Сталин Къарачайгъа ийген телеграммасы кимге да туурады. Телеграмма. Секретарю Малокарачаевского ВКП(б) Хаджиеву. Передайте колхозникам и трудящимся Малокарачаевского района, собравшим 1 миллион рублей на строительство боевых самолётов «Колхозник Карачая», братский привет и благодарность Красной Армии. Иосиф Сталин, 17 мая 1943 года. «Колхозник Карачая» деген самолётну ишлетирге ачханы жыйгъан ишни бардыргъан Къарачайны белгили уланларыны бири Алийланы Чорнаны жашы Солтан болгъанды. Бюгюн-бюгече да сау-эсенди ол. 17 адам сельсоветни аллында биз сакълап, кими власть келем деп, кими немса къайтам деп, кими хар ким кесинде бир зат болуп басынып, мени сакълап, власть келсе келип къалам деп. Чыкъдыкъ да, сора Ёзденланы Хут деп бар эди, ангылагъан адам, былай окъуу да болгъан. Хут былай-былай болду, самолёт бла къалай болду. Эт да башла да къалсан, Солтан, ненчадан жыяйыкъ юй башындан, дедим да. Ары-бери тергеди да, 2000-ден жыйсанг, деди да. Ол 17 адам 2-шер минг сом бердиле ол кече. 20 бла 14 минг сом болду эртденблагъа. 20 бла 14 минг сом болду да, сора дагъыда бир ыйыкъны жыйып турдум да, 120, 121 500 сом болгъанында, Нарсанагъа алама деген эм. Банкга барсакъ, былай алып къоярыкъла ачханы деп акъылыма алай келеди да, оформить зат деп акъылыма келмейди. Алабыз да банкга барабыз. Чуккала Назрет деп биргеме сельисполнитель деп адам болуучан эди, советде жумушха чабыучу. Анга ачханы кётюртеме, ачха уа багъалы ол заманда, урусла бир аз тюз болгъан эди. Бир аз тюз болгъанлыкъгъа багъалы эди ачха, бусагъатча тюл эди. Сора келдик да банкга, Аня деп бир, Белова Аня деп бир къыз тура эди да. Былай, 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 самолёт ишлетирикбиз, былай бир ачха келтиргенбиз дегенин айтдыкъ. Ол заманда ол бюгюннгю ачха бла миллионла боллукъла ол. Сора так, принимать не можем, бир-бириси, председатель, банкны тамадасы бла сёлешигиз, деди да. Обед болуп къалды да, базаргъа чыкъдыкъ да, базардан къызыбызгъа къайтып келдик, бир банкны тамадасына кирдик, Спрогис деп банкны тамадасы. Былай-былай дедик да, да, это оформлять надо, это что-то надо, не сабирле этерге керек, деди да, аллайла айтды да, принимать этмедиле ачханы. Элледе жыйгъан адет жокъ, жангы жел къучса болмаса. Ма ол Сталин благодарность самолёт деген ма олду. Ангыладынгмы? Мен этгенни киши билмейди почти. Ма аны ючюн айтылады, кърал оюм бардыргъанча эте турады ол кёзюуде, эки бетлилигин танытхан эди деп. 2 ноябрь. 43-чю жыл, танг аласы. Бютеу къарачай эллеге солдатла жайылыпдыла. Эртденбла школгъа барлыкъса, дейди анам, бир да бек къууанып жатама. Сора былай танг аласындан, танг агъаргъанлайына былай эшикле бир къаты дюнгюрдедиле. Дюнгюрдедиле да, харип анам да жаш эди. Барып да эшиклени ачды, ачса, шкокланы тутуп, тёрт болум элле дейме, солдатла кирип къалдыла юйге. Сора хыны-хуну, жыйыгъыз, 5 минутха чыкъгъан этериксиз, жыйыгъыз, деди. Атам армияда. Эм уллулары мен, мени гитчем Дёч, уллулары меннге 8 жыл болгъан. Къарт анам, не этерге да билмейин, былай жунчуп къалды анам харип. Сора андан кюбюрню бери къозгъап, кюбюрден жукъ алыргъа умут этеди да. Сора ол заманда солдатланы бири анама болушхан этеди. Болушхан заманында атамы армиядан, къазауатдан келген письмоларын табады. Сора аны тапханында бир кесек бизге жумушагъыракъ болду. Сора анама болушуп, анамы былай кюмюр жабауу иги эди. Къайдам, алтын да, кюмюш да, не заты да болгъан адам эди харип. Болушуп, былай бир тёшек тышха ала къуйдула. Биз да ол тёрт сабий. Гардош урурдан гардош къуяргъа кюрешдик. Энди алайда кюрешдик, тапханыбызны энди уллу къатылыкъ этип, ары-бери тюртген зат аллай болмады. Ну, танг атмай эртденгиде, эй Аллах, къып-къызыл къызарып, кюн алай чыкъгъан эди. Нюрчюк чырт эсимден кетмейди. Бир мыдах кюн чыкъгъан эди. Гуу деп гуулдап, Элкъушну баргъан эсенг да, былай башы энгишге айланнган стрелкасында тура эдим мен. Мен уже 9-10 жыл болгъан къыз эм, артыгъы бла. Алай мыдах келе элле ол машинала, жылап келе элле дерге боллукъ эди. Ой, Аллах, не болгъанды, не болгъанды деп, къайгъылыкъ болуп, ата да юйде эди, ана да юйде эди. Алай этип тургъаныбыз бла, сора хар юйге бир машина келди. И ат бла бир чууутлу дей элле неме. Чабып ёрге, энгишге, эки жаны ёзен болгъан эди да. Алайдан бандит чыгъып къалады деп къоркъуп, бандит да жукъ да чыкъмагъан эди. Чабып, былай жин ургъанча айлана эди хар юйге, хайда, хайда, хайда деп. Чардакъ толу этибизден ма быллай бир этчик да алмагъан эдик. Къойчу эди ол атам. И андан жыйдыла ол машиналагъа. Ала эртден бла намазны заманында келдиле, эшиклени къакъдыла. Анам, къарт анам, сора биз да тёртюбюз. Эки къызчыкъ, эки жаш. Уллу эгечим сауду. Гитче эгечим ауушхан. Гитче къарнашым да сауду. Тырмаскеде турабыз. Не этейим? Арбазны ортасында былай бир чарх бар эди. Чарх деген былай тёгерек таш. Анга чыгъарып олтуртдула тёртюбюзню, бешибизни да. Сора бир тамада келди да, айтды меннге: «Сен болушурукъса, ананга болуш, зат алыргъа», — дейди да. Жукъ алыргъа, дейди да. Мен болушама, ол тёртюсю алай олтуралла. 66 мингден артыкъ адамны кёчюрюрге НКВД-ны 60 минг къуллукъчусу келген эдиле Кавказгъа. Аланы араларында баш жыллы аскер къуллукъчула да кёп болгъандыла. Ол кёзюуде таянчагъы болмагъан, онгсуз къазауат бла азайгъан миллетге жете тургъан къыйынлыкъны, зорлукъну, зарауатлыкъны кёлтюралмай, ненча офицер кеслерин ёлтюрюп къойгъандыла деп да аллай хапарла айтадыла. Уллу Къарачайда болгъан деп. Бир кюнню кёчюребиз деп киргенле да. Къалай кёчюресиз, слушайте. Ма тёрт похоронка. Къазауатда ёлгенле деп. Тёрт похоронканы кёргюзгенле ол кёчюрген солдатлагъа. Алайда офицер чыгъып кесин уруп къойгъанды. Это факт. Ол чот болгъанды алайда. Аллай кёзюулени кёрген къартладан эшитген хапарланы бири-бирибизге айтханда къыйын тиеди. Кёзлери бла кёргенле уа къалай айтадыла экен хапар, аны эсге тюшюрюп. Кёчюрюрге келген аскер къуллукъчула бирлери бек хыны, бирлери уа адамлыкълары болгъаны себепли, хапар сорсакъ, тюрлю-тюрлю айтадыла. Бир аман орус жаш, орус жаш тюл, чуут жаш. Эшикни юсюне сюеледи да, ангыладым, бери алып чыкъгъанды, ызына атып тебирейди бери. Алай тебирейди да, сора мен алайда анга артыгъыракъ сёлешеме. Бир неме семьяны, аскерде эр кишиси болгъан бир семьяны аны былай-былай этерге боллукъмуду деген айтама, хыны этеме. Сора шып этди ол жанындан, сора бир онглуракъ келди. Келди да, сора ол бизге хыны этгенин ары къоратды да, башха солдатны салды да кетди. Сора алайдан, ангыладынгмы, тапханчыгъын жыйды эгечим. Мен да чыкъдым да, ангыладынгмы, эки машок качан къуйдум, бир машок да гардош алдым. Ол хыны къой эсенг, атамы былай къураллары да, къураллары бар эди. Аны алып чыгъып тебирегенимде, къуралларын да алып да, ма былай ары мюшге тартып тюртдю да, экинчи ерге унамады, башха жукъ алыргъа. Хыны, аман хыны элле, хыны болгъанды. Анабыз ёлюп ёксюзлей эдик. Ёлген анабыз орусча уста биле эди. Ол солдатлагъа ариу айтып, гаккычыкъ берген кибик этип, алай этип, барын алдыргъан эди да. Сора неме этген эди, кеслери эркинлик берип, къакъ эдиле бар эди чардакъда. Кеслери да болушуп алдырып, алмаз затларын да алдыргъан эдиле, тюзюн айтып десенг. Сора манга: «Сен бар да жюнчюк ал, анда чындайлы этип киерсиз», — деп, даже къошунчукъ да зат да берип, бир тукъум биз аман зат кёрмегенбиз. Аллахны аллына барлыгъымча айтырыкъма мен аны. Эртденбла мени атам уятды, къап-къарангы эди. Къап-къарангы эди. Ол уятып, мени орнумдан тургъузгъанында, эки военныйни эшикни юсюнде сюелип къарап тургъанларын кёрдюм. Вот алайда барыбызны да. Бизде ол сагъатда бизни юйде, мени эгечим мында Уч-Кекенде эди. Эри фронтда, юч сабийи бла, кеси ауругъан эди, ала да сабийлери бла келип бизде эди. Как раз барыбыз да 10 адам бар эдик. А ол эгечим а къыйын ауруп тура эди. Былай былайды, былай былайды, давайте, делле да, джыйыгъыз, делле. Энди бизге ол хапчюкню джыяргъа полностью почему-то эркинлик берген эдиле. Даже кеслери помогать эте эдиле. Мешоклагъа, джастыкъ тышлагъа болгъанны джыйгъан сагъатда башларын къысып, биркала салып. Жестокое отношение ихнее к нам. Очень жестокое было, неме этип, обращениялары алай эди бизге. Ну, биз сабийле эдик, биз, с нами разве можно было так жестоко обращаться? Вот это когда 2 ноября говорят, я и сейчас вот это, мне щас больнее, чем я тогда вот помнила. Вот щас мне больнее. Жёстко, жестоко обращались, в общем, неме этип, ма алай. А уже, конечно, отношения, когда увидели письма солдатские, уже бир кесек тюрлендирген этген эдиле. Ну, а тюрленгенден не болду? Аллында этериклерин этгенлеринде уже не зат къалгъан эди алайда? Уже больше ничего не было. Солдатла джыйылгъан эдиле да хар адамны юйюне. Мен да кече анам бла да къалгъан эм, Нарсанадан чыгъып. Сора былай, ма быллайлары бла келдиле да, гъыж-гъыж этген бирле бла. Солдатла, ачыгъыз эшикни, делле да, турдукъ. Атам да турду, анам да турду, мен да, мени гитче сабийле да. Сора атамы ёрге къобардыла да, былай тутдула, игиликге тиейим. Юсюнде неси бар, делле да. Бычагъы бар эди бели боуунда. Аны алдыла. Алагъа анам хаман ашата, мени да джашым армияда, дейди, ашата, ичире. Бир да шох болгъан эди, ала бла шох эдик биз. Сора андан энди мен, ала айтдыкъ да, бизни чыгъардыла, тёшек, джастыкъ эшикге салдыла. Юйню башын этерге деп тургъан къангала бар эди, ол къангаланы келтирип салып тебрелле. Юйлери къурурукъла, бу къангадан башха бир зат тапмай деп, атам ачыулана эди хаман. Бу къангаланы келтирип тургъанларына бир къара эди. Андан сора неме айтады, анам айтады: «Джукъ айтма, билип къоярыкъла. Къангаладан энди бизни бошай болурла, къой да олтур», — дейди. Андан аны бла тура-тура тёгерекни джыйдыла бизни бачхагъа. Бир къауумлагъа джукъ алдырмай къойдула. Бир къауумла джукъ алгъанын къой эсенг, тёрсанчыкълары бла келип къалдыла. Ма Чотчаланы орамын билесе да, мен алайда джашагъанма. Андан энди бизге эки солдат чардакъгъа минип кетип, къапчыкълагъа, эшик аллында былай немебиз бар эди, нартюх тарсханыбыз. Аны бла чардакъдан нартюхлени бери къотарып, тамада эте эди аланы. Былагъа тартыгъыз да беригиз деп. Чардакъда итлерибиз бар эди. Аланы да къотардыла. Чардакъда анамы джюню бар эди, аны да къотардыла. Кёп затны къотардыла. Алып барыгъыз деп. Тишинг артында не болду? Нарсанагъа тебрегенде бир уллу чоюн бар эди. Толгъан элле машинабыз, къарангыда кетгенбиз биз. Итле да улуй элле. Ийнекле да кюрей элле, ма аллай заманда. Сора анда-мында ногъайлыла тургъан бир юйчюкле бар элле да. Аладан лампа-лампа чыгъа эди, лампалары. Аны рахат джукълап тургъан эрттенгини бузгъан эди. Бир, айып этмегиз алай айтханыма, бир худжу офицер. И аны къатыш бир джаш адам, солдат да кирген эди. Былай киргенлейине, шкокну былай тутуп, къарт анам да, къарт атам да, ол къартла барысы да бирден сескекли болдула, сагъайдыла. Сора сабийле да кими джылай, кими джырлай деб, аны хапарын айтханларын билеме. Энтда къайтарыб айтама, айыб этмегиз. Мен, аны хапарым джокъду. Мен да бешикде, анам менден джангы ёрге тургъанды. Ючден, бутдан. Алай болса да, ол: «Давай, быстро, быстро. Всего даётся 30 минут на сборы», — деб алай къычырды дейди. Былай немени да тутуб дейди, сууукъ сауутну да тутуб, бизни таба айландырды дейди. Сора алай айландыргъан сагъатда къоркъдум да, дейди, къарт анам. Я Аллах, сабийлеге бир джетмегей эди, сабийлеге бир тиймегей эди деб, былай ёрге тиймей. «Дед, не трогай, дед, не трогай», — деб айтды неме, къарт анам. Сора алай айтхан сагъатда, значит, ол да ачыуланыб тургъан: «Къайры барлыкъма, мен къадар сабий бла къайры барлыкъма? Ма бу да джангы туугъанды», — деб кюрешди анам. Къайдам, къарнашларым барысы да къазауатдалла. Ма письмолары келгендиле аладан, къазауатда болгъанларындан, затдан, деди. Ну, муну атасы да устаз болуб, джангыз бир устаз къалгъанды элни ичинде, ол да сабийлени окъутады. Бюгюн мында джокъду. Кесини нёгерине кетгенди, орус нёгерине кетгенди, дейди да, алай айтады да. Ну, ол ары эшикге чыкъгъаны бла, сора ол джаш, неме, солдатчыкъ, джазыкъсыннган болур эди анамы, алай айтды: «Сестра, уезжайте навсегда, надолго. Бери всё, что можешь. Бери, быстрее бери. Всё, что можешь. В сундуке, везде ищи свои деньги. Всё быстро, быстрее», — деб. И кеси эшикге къарай, эшикге къарай, алай сёлеше эди, дейди. Анам, мен, къарнашым джашай эдик Нарсанада. Сора энди къалай, юйге къалай киргенлерин аны мен билмейме. Мен уяныб, мени кийиндире башлагъанда анам, ол солдатны кёрдюм. Эшикни юсюнде сюелиб: «На 3 дня возьмите продукты, больше ничего не нужно, через 3 дня вы вернётесь сюда», — деб, алай айтыб. Аня да джылаб. Миллетни кёчюрюу ишле къалай барыргъа керек болгъанын ариу джазыб, къол салыб, ол джорукъдан чыкъмазча айтыб, ангылатыб берген эдиле кёчюрюрге келлик офицерлеге. Ол джорукъла уа къач, битим джыйылыб бошалыб, ол битимден Къызыл Армиягъа болушлукъ алгъандан сора, кече арасында хар ким да юйде болгъан кёзюуде, киши къачыб къутулалмазча, терк халда киши биргесине джукъ джыяргъа заман къалмазча кёчюрюрге деб алай эдиле. Дагъыда былай маталлы кёб-кёб джорукъла. Мен юйде алтынчы сабийим. Анам къашда эди. Алай айталла, юй акълаб, баш этиб, гардош джыйыб, бал флягалагъа къуюб, къышлакъла джыйыб, къакъ эт этиб, барысын да, ол ашарыкъ байлыкъны бир джерге джыйыб, алай этиб тура эди. Энди мен алтынчы сабий болгъанлыкъгъа, къарт анам, къарт атам атасы сау эди, къарт анам, атамы анасы сау эди. Атамы да, атамы анасыны эки эгечи да бизде элле. Къонакъгъа келген элле. Мен андан хапарым джокъду. Мен къайдан боллукъду мени хапарым? Меннге 6 кюн болгъан эди мени туугъаныма. Сора, ну, анам айтхан хапаргъа кёре, къарт анам айтхан хапаргъа кёре, анда Къыргъызияда кёб соруула сорай эм да. Анда алай сорай эм. И мени анам, ол болмагъан къара джылда нек тууаргъа керек эм мен деб алай айта эм. Сора андан, угъай да, сени не туугъанынг бар эди, Аллах алай буюргъан эди деб, ол хапар айтды бир эсе, къатындан кетмей эм. Бир да бек джиниме тие эм. Джангыз мен болмаз эм аллай сабий, бек кёб болур эди аллай сабий. Алай мени сабийлигими да, неми да, бу къазауат да бир джанындан, кёчгюнчюлюк да бир джанындан сыйыргъан элле. Халимат айтханча, сабийликлери сыйырылгъан, ёксюзлюкню да, кёчгюнчюлюкню ачыуун да уллула бла тенг сынагъан сабийле уа кёб болгъандыла. Ачлыкъ, джалангачлыкъ да бирден къысыб, тамада къауум артыкъ да бек къыйналгъанды. Къазауатда ёлгенле, неда тас болгъан ахлуларын джылауун эте тургъан къарачайлыла кёчгюнчюлюкню да сынаб, ачлыкъны, джалангачлыкъны да кёлтюрюб, дагъыда ачдан кюбе тургъан сабийлени кёзлерине къараб, джанларын сау къалдырыргъа умут эте, ненча танг атханды, ненча кюн батханды. Кёчген кюн Акъбайланы Халиматха 6 кюн болгъанды. Юйде адамла бола турсала да, анасы Халиматны кёкюрегине алтынны да, кюмюшню да, ачхачыкъ да джашырыб, къумач бла бёлеб, 5-6 джыл болгъан аны уллу эгечине тутдургъанды. Кеси бошлукъ табыб, джукъчукъ джыярды галасда. Тёгерекде джылау, къычырыкъ, сыйыт, чабышыу, къалабалыкъ. Халиматны эгечи кеси да гинжилерин джыяр умутда, арбазда къарт аталарына этиле тургъан сын ташны юсюне салыб, унутуб къойгъанды. Аджал бла джашауну арасында тургъан Халиматны мешнагъа миниб кетиб тебрегенлеринде эсгергендиле. Сюрюб баргъанлары бла, барысыбызны да ары алайда машинагъа миндирелле, дейди. Сора бир заманда къарасам, Тамара къызчыкъ къайдады дедим да, алай айтдым, дейди. Кётюралмагъаным да, ташны юсюне салгъаным деген. Сора ол сагъатда къайдан да алгъан къарыу, муну иерге унамайла. Сора болмагъанда, ол эки солдатны да эки чанасы бла уруб, былай этиб, ёлюм къара. Мыллыгын атыб, секириб тюшюб, чабыб келед, чабыб келсе, ол аман офицер былай сууукъ сауутну былай тутуб, сени урургъа хазырланыб тура эди, дейди. Сора къычырыкъ-сейит этиб, былай анга баргъанлай, ма алайда, былай неме этгенлей. Сора бери айланды да меннге былай. Сора: «Забери своего ублюдка», — деди да, алай айтды. Ол ублюдок сёз не зат болгъанын билалмай эдим. Малютка дегенча ангылагъан эм да, дейди. Сабийинги ал дегенча ангылагъан. И спасибо, и спасибо дедим да, сени алдым да кетдим, дейди. Теркёгъуна джолгъа зор бла къуралгъан къарачай миллетни ызындан ол машиналада ачы къычырыб джылаб баргъан къарачай сабийчикле тенгли орус къызчыкъ, бюгюн 80 джыл чакълы бир болгъан, Первомайскелде джашагъан Фетисова Вера ол кюнню ма бу халда эсге тюшюрюб хапар айтады. На стадионе, это, Малокарачаевского зооветеринарного техникума был солдатами устроен концерт. Были сдвинуты две машины, вот там был концерт, вот, устроен. Вот, мы детьми там гуляли, я это всё видела, и это, была рада этому концерту. Я ребёнок. На второй день, это 3 ноября, вот здесь сейчас сельсовет, здесь был парк. А напротив этого парка через дорогу был маслосырзавод. И там площадочка такая асфальтированная была, и мы на этой площадочке детьми игрались. Вот. Я, ну, обратила внимание, что так машины это быстро идут, полуторки в основном. Тогда других машин не было. У немцев были студебеккеры, а у этих, у нас были полуторки. В этих полуторках было набито людей. Вот. И что я обратила внимание, что через борта этой машины висели головы овечьи. Головы были отрезаны, а внутренности не дали даже, не успели выпустить эти внутренности. Видно, люди, которых выселяли, они хотели запастись продуктами, но им даже не дали выпустить внутренности этих овеч, это, из трупов овец, уже зарезанных овец. Вот это я видела. Как проезжали они, сколько было слёз, сколько бы эти вот полуторки были битком набиты. И мне было тогда 8 лет, я думаю, ой, наверное, не дали даже продуктов взять, поскольку вот эти отрезанные головы овечьи висели через борт этих полуторок. Вот что я в детстве вот это видела и что я знаю. А это утречком я, когда мы встали, мама говорит: «Вера, посмотри, — говорит, — вон по горам, — говорит, — сколько солдат стоят вооружённых». Я говорю: «А что это, мама, такое?» А я, говорит, не знаю. И после, я уже когда взрослая стала, я догадалась, что это было оцепление, чтобы никто никуда не сбежал. Вот. И моих соседей, то есть друзей моей матери, Кубаевых, выслали полную семью, а отца в это время дома не было. И он, когда приехал сюда, и это, эти, не было семьи, он тогда догнал, это друзья наши были, вот, догнал их там, где-то встретились они там, вот. Ну, ещё что я хотела сказать. Ну вот, да, это, вот после этого было 3 дня безвластия у нас в селе. Бродил скот, вот, головы, это, вытянут эти коровы, мычат, мама выйдет, подоит, прогонит. А потом уже через 3 дня согнали этот скот на скотный двор, и в селе наступило затишье. А в каком селе? В Первомайске, да. Я уроженка, это, села Терезе, а вот здесь уже в Первомайске живу 77 лет. Вот всё, что я могу сказать об этом тяжёлом для нашей нации дне. Жили мы очень дружно, делились последним куском. Папа у меня был плотником. Он, карачаевцы говорили: «Василь, бросай, не держи корову, бросай всё, строй нам дома, мы тебя будем кормить». Вот так мы жили с нашим народом. Алай бла саулай миллет мал ташылгъан вагонлагъа тыкъ джюкленип, узакъ джолгъа, узакъ 14 джыл джашау этерге тебирегендиле. Алай а 14 джылны юсюнден да, Орта Азиядан да не къадар заман барлыкъларын да билмей эдиле ала. Кир, терезеси, эшиги болмагъан сууукъ вагонла уа эки ыйыкъдан артыкъны саулай миллетге тюрме кибик бир джер болгъанды. Джанларындан былай вооружённый солдатла тутуп, итле улуп, тууарла ёкюрюп, адамланы башлары къара къазан болуп, бир талайны турдукъ суу узунда. Андан джюклеп, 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 машиналагъа джюклеп, уллу студебеккерлагъа джюклеп, Нарсанагъа элтдиле. Нарсанада поездлеге урдула. Поездлеге уруп, джолда, алай эсимдеди, тиширыуланы, эр кишилени да бирге джыйгъан элле бир вагоннга. Былай эшикге чыгъаргъа мадар болмай, немеле тагъып, джабыула тагъып, алай-алай эте элле. Джолда ёлгенлени басдырыргъа къоймайын, асырап бара элле, айтмайын ёлгенлени. А тохтагъанлай, келип шмон этип, къарап, вагонда ёлген болса, тышына атып алып кетген болмаса, тохтап асыраргъа затха мадар джокъ эди. Сора эшиклерин къаты бегитдиле, ингир къарангы болгъан эди, эшиклерин къаты бегитдиле сора. Терезеси джокъ. Сора алайда кёп адам бар эди, тюнчюй тебирелле. Сора не этейик, къалай этейик деп, тылпыу тыйылгъанча болуп, неме уа барад, неме кетген, эшелонну джюрютгенле. Бара алайда сора сыртымы ол бир къаты затха тирейме деги, алай къарыулу да тюлме, алай. Сора къарайма да терезеде, ол вагонну терезеси чюйле бла бегип. Сора бир эки аягъым бла бирге урама да, сора насыпха кёре ала ачылады да, сора халкъ тылпыуун алады. Сора аны бла, ангыладынгмы, барабыз. Сора ол сегиз семьяда тюнчюйле, ангыладынгмы, бири-биринден, ангыладынгмы. Сора эшикге чыгъаргъа бир джер керек болады. Сау къаллыкъ бир тиширыу къайсы эди, былайда Тамийланы келинлерими эди, билмейме. Бир балта табып, балта береди меннге. Эрлай томурама былай ол вагонну тюбюн. Сора сау къаллыкъ бир тиширыу да, ангыладынгмы, алайгъа кёлекчик джетеди да. Сора ол затдан да къутулабыз, Аллаху Таалагъа болсун махтау. Бар аны бла сора Астраханнга дери, бир джангыз эшикни ачаргъа болмай, Астраханнга дери элтдиле. Гитче вагончукъ. Энди аны, энди биз джетеди да кёзюбюз, гитче вагончукъ. 54 джан болдукъ ичинде. Ну, джан болсакъ, былайыкъ, бир заманда танг атды, хар ким энди къуюлдукъ, айтыргъа, солдатла да кетдиле. Андан-мындан къарай болду. Не эсе, ол моментде эле миллет только бир-бирине джюрюген. Джууукъ, тенг дегенча. Алай эте келдик да, сора бир заманда ингир болду уже. Хар ким тюбеп. Былай ашхам тюгел болгъунчу, сора таууш чыгъа башлады. Къууукъ деп окъуучулукъну тауушу. Сора кетдик. Ол кетгенден бар да бар, бар да бар, бар да бар. Энди ичибизде да аскерден инвалидле болуп келген джашла бар элле, курсукчу джашла. Ала, ол биягъында неме, Хасан айтханлай, ол немесин да ачдыла. Терезечигин вагонну. Джолда бара-бара, ким ачдан ёлюп, ким неме этип, юч джашчыгъы бла эри аскерде бир къатын, Тебиладан. Къошда тура эдим, малчыкъла бла да. Юйюме кирит салынып тура эди да, киритим алай ачылмагъанлайына. Киритим ачылмагъанлайына келдим. Юйюмден джукъ, хапчукъ алмагъанма, бир отха салып тургъан бир челекни алып чыкъгъан эм деп. Алай айта эди харип. Юч джашы, джашчыгъы, эри аскерде. Ючюсю Тебиладан элле, ючюсю да, юч джашчыгъы да кёбюп-кёбюп, хоншубуз эди, ма былай хоншу тура эди. Ачдан-ачдан ёлдюле харип. Кеси да ёлдю, къатын. Балбу чынг артда болгъан, ол эгечим. Эм арт поездде. Биз чынг аллында болгъанбыз. Хаман артын джюклей, джюклей, джюклей келип, бизни алгъа олтуртханла. Бугъаны ызындан деп биз. Алайда Балбугъа баргъаныкъда, анамы Хасан къойнунда тургъанлай. Мен мусуруп чыкъгъан эдим. Немеле бар эди ол заманда. Ма ол сагъатда атамы неме этген эди, ол заманда этгенле. Атам, анам да чыгъып, мен да биргелерине баргъанма. Энди мен... Сора не этген элле сиз алай чыкъгъаныгъызда? Не? Хынымы этген элле сизге сиз чыкъгъаныгъызда? Да игит да этелле. Анам бойнуна уллу эгечими джашчыгъы ма былай джабышып къалгъан эди. Атам ма да къызчыгъы джабышхан эди. Экиси экисин алды. Сора тёшеги, джастыгъы, къайдам, былай бир къаторунчугъу бар эди, ол ма былайда жалада тура эди. Аланы балбу тёшек бла, огъай, кийиз бла бир джууургъанчыкъ алды. Мен да алагъа элтген затыбызны, ашасала деп элтген затыбызны, мен да аланы алып келе тургъанлай, анда ма былай немеле бар эди ол заманда. Зыгъыр. Джер-джерде зыгъырла. Сора бир солдат келип, «Къайры барасыз?» деп алай айтханлай, акъ сакъал бла бир уллу адам келди да, алгъын анамы джыкъды. Ол сабий къойнунда да зыгъыргъа. Экинчи атамы джыкъды алайда. Энди балбу бла мен, ол бизге уа не этерик деп къоркъуп тургъанлай, ол сабийле уа ма былай къарышып туралла. Артыкъсыз да гитче джашчыгъы анама къарышып тура эди. Алайдан ёрге турдукъ, сора «Не ючюн?» дейди атам, «Не ючюн?» дейди. А бизни уа, Аллах игилик берсин, Чотчаланы Парси бий бар эди алайда. Ол ийген эди бизни, эшелондан барыгъыз да, алыгъыз да келигиз балбуну деп. Сора эшелондан биз аны алып келе тураллай, ма алай да этгенле бизге, алай-алай. Сора джолну джол узуну асыры бир къыйналгъандан, дейди. Энди бу алты сабий бла да, бу тёрт къарт бла да. Мен да 11-чи. Мен быланы къалай асырарыкъма, мен былагъа къалай этерикме, мен былагъа адамлыкъ къалай этерикме деп джылай эди. Джылай эди, дейди, анам. Просто кесим ашарым да дегенден сора асыры бек къыйналгъандан сеннге, дейди. Кёремисе, ма бу сабийни да туугъанын деп. Айтайым, дагъыда тобагъа къайтайым. Аллах, тоба, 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 тоба. Аллах, сен чамланма. Мен къайдан билейим бу сабий былай боллугъун деп, аны да неме этейим, дейди. Ну, джолда баргъан сагъатында сютюм тохтады да къалды, дейди. Асыры инджилгенден, асыры бек къыйналгъандан сютюм тохтады да къалды. Къычырып, сейит этесе, джылайса, баш этесе. Сора алайда бир къатынчыкъ, дейди. Мен да танымагъан бир къатынчыкъ, дейди. Вагонда. Былай бир бер, бир керечик бир тойдурайым балангы деп, алай айтды, дейди. Ой, алай къууанып бергенем аны къойнуна, дейди. Былай джабышдынг да, дейди. Сорандан, ий, болду, кесинги сабийинге джукъ къалмай олтур дегенде, огъай, огъай, бир эмчегими анга къойгъанма, деди, алай айтды, дейди. Сора ол эмчекни ичгенден сора сен рахат болдунг, дейди. Къойнума алдым, баш этдим, дейди. Экинчи кюнмюдю, ючюнчю кюнмюдю, билмейме. Волгагъа джетдик. Алайда Абсюп деп, Чотчаланы Абсюп бар эди да, сельсоветде бола тургъан. Аны атасы сора дууалы окъуп тебреди. Волгагъа джетгенлей, бизни бери къуярыкъды деп, кёлюне келген болур эди. Ол дууа окъуйду, Аллахдан тилек тилейди. Бир заманда сора солдат эшикге чыгъады да, бусагъат деген болур эди. Чотчаланы Парисбий бар эди алайда. Парисбий, къоркъмагъыз, ма бусагъатдан ётерикбиз, мындан ётсек кетдик биягъы джол бла, къоркъмагъыз, деп ол да алай-алай айта. Сора анам айтады да. Не? Кёпюрде тохтап тургъан шойсуз да. Не зат эсе да биз кёпюрде тохтап тура эдик. Не билип турлукъларын да билмей эдик. Сора анам айтады да манга, Ярабий, суудан бир челек суучукъ алсанг, не иги боллукъ эди, дейди. Волганы сууундан. Сора ол солдатлагъа атам орусча бир зат айтады да. Биз да тюшебиз, хошлана зат да бир талай адам тюшеди Къамышкъулакъдан. Сора барып Волгагъа, былай тек джер. Тайгъакъ джер. Былай аякъларым тая бара эди. Сора челек бла былай алама дегенлей, аякъларым кетдиле суугъа. Ма былай тобукъларыма ишге джетген эди бери. О, Хоштанай, деп къычырама да, Хоштанай тартады мени, Хоштанайдан да бир эки адам ары-ары тарталла да. Сора алайда челекни алып чыкъгъан эм мен, ол селеликге бир къара. Къолунгдан иймей челекни. Челекни алып чыкъгъан эм, ол анам суу дегеннге. Затын да джыябыз. Алайдан ингер ала. Былай, кюн да батмайын, сора бизни Нарсанагъа Станциягъа элтелле. Станциягъа барабыз, атам а аскерде эди. Не этербиз? Турабыз алайда. Турабыз, сора бир заманда машиналаны тартып, вагонлагъа джюклейбиз. Бир вагоннга бир джети семья минген болур эди. Андан кёп джокъ эди. Ну, туалети джокъ, башы джокъ. Сора мен бир кесек немерек болама да, вагонну сындырама немесин. Алайдан неме этербиз. Бир джабыу кибик да джаябыз. Алайгъа, ма ол джети семьяда ненча адам барды, билмейме, мен аны санамагъанма. Андан неме этебиз, туалет, ол болады. Барабыз, экинчи кюню тыкъар-тукъур тыкъар. Анда да сыйыгъыз бек на высоте болсун, сабий бар, къарт бол, туалет джокъ, ванный джокъ. Вагонланы, товарняк вагонланы полларын тешип, бирер дыгалас этип, арыракъгъа чыгъып, бир олтуруп, кечериксиз алай айтханыма, ол къыйынлыкъ затны объяснять этер ючюн айтама ансы. Аман сёлеширге сюймейме, Аллах сакъласын. Эки ыйыкъ чакълы бирден Орта Азияны тюзлеринде тёгюлген миллетге да анда тюрлю-тюрлю къарай эдиле. Сизге адам ашагъан бандитлени келтиргендиле деген сёзле эшитиле эдиле тёгерекде. Къартла айтхан хапарлагъа кёре, керти да, джангы барып тюшгенликде, джаныуарлагъа къарагъан кибик къарай эдиле бизге, дейдиле. Учуп келип, ай, Алатаудан эшитилген, ой, сени юнюнг. Аллай людоедле келелле, кёзлери вертикальныйдиле, горизонтальный тюлдюле, адам ашаучулалла, деп бизге о тукъум встреча этип тургъан элле. Къатыбызгъа келирге къоркъгъан эте элле, аллай адамлалла деп. Да бардыкъ эсек да, бизни ма войнаны сагъатында урожай, войнагъа болушургъа сюйген колхозла, немелеге, сеялка, веялка болмай, ма былай къоллары бла сеять этип, полялагъа алай урожай войнагъа болушургъа излей элле. Аллайын бизни по всему Средней Азию сеять этдиле. Ма алай ол будайны сеять этгенча. Тюбюне салам тёшелип, бир юйге къуялла, фермача. Алайда турабыз, юч-тёрт юйге иги болуп ол немеде. Артдан чачалла юч ай немени, барыбызны да. Адам ашагъан адамла келликле деп, хапар алай болгъан эди да, былай джайылып, тёгерегибизге былай джаныуарлагъа къарагъанча къарай элле сюекли. Атам чыгъып намаз этеди да, атам намаз этгенин кёрселе, бир да уллу къууанч болалла, бизни муслиманлалла дейле да, атама аятланы соралла, атам да билгенича айтады. Андан бир да ариу кёрдюле, бир да ариу джашадыкъ узбеклиле бла. А джашауну къыйынлыгъына ач да болдукъ, джалангач да болдукъ, ишни къыйынын да кёрдюк. Джан къалдыра, себеп излей, миллет анда джашау этип башлайды. Кюн сайын бирер тюрлю джангы джарсыугъа тюбей. Ал ыйыкълада алайда миллет алалгъан затчыгъын, харакетин ашаргъа ауушдура, мадарчыкъла таба джашайды. Бир ууч алтыннга бир ууч будай, сау бир тыш кийимге бир джарты ётмек, ма аллай ёлче бла ауушдура эди ауушдургъан затын да. Джер пол тюлдю, джер, джерди. Джер пол бар, ансы башха зат джер тюл. Хар кимни бирер затла неме этдим дейди, кесим да къалай болса да неме этдим дейди. Дыгалас этип, эртденбла эсе ол келтирген затчыкъларымдан шуурчукъ этерге кюрешдим дейди. Сора къайын атам бла къайын анам алай айтды дейди. Энди, келин, не этерге эсенг да, ол сабийлеге джашат, бизни къой. Биз энди былайда, Аллах айтса, топуракъ юлюшюбюзню аллыкъбыз. Быланы бир аякъ юсюне сал, шо тилеп айтама сени, бизни бир къой деп алай айтады дейди. Сора анабыз, неге айтаса алай? Барысыны да, хар кимни да джаны кесиди, неге этесе аллайла, анабыз? Аллах айтса, ма, чабышырма, этерме, бир джукъ этерме, джашыгъыз да келир, Аллах айтса, дедим да, аланы неме этдим дейди. Асыры бек инджилгенден, асыры бек къыйналгъандан дейди. Къайын атам бла къайын анам былай суу салам болуп къалгъан эди дейди. Ашарлары да келе болмаз эди, аягъын да эте болур эди дейди. Ашарыкъ затым да. Энди ауушдурлукъ затым да бошалды дейди. Чыртдан да джугъум къалмады дейди. Атамы атасыны атасы Умар болгъанды. Ол ма «Время шёлкового пути» деп айталла да, ол сагъатда аладан былай, анам туугъан сагъатда анга джюзюк алгъанды. Уллу алтын джюзюк. Сора бир да бир уллу ташы болгъанды. Къап-къара ташы. Бриллиант, бусагъатдача айтыргъа. Только необработанный бриллиант болгъан. Энди ол багъалы джюзюк болгъанын билген, сора ол сагъатда алай айтханды. Къарт атамы атасы алай айтхан. Анамы анасына айтханды. Келин, муну чыртдан да бир да къуллу къыйынлы джетмесе, муну бир неме этмез дегенди. Муну бир джоймасын дегенди. Сора алай айтханды, мен ол эсиме тюшдю да, аны алдым да чыкъдым дейди. Былай танг аласы бла чыкъдым да. Сора бир элге кирдим. Бир элге киргенде, былай танг да джарып, былай джангы кюн таякъла тие тебреген болур эди. Айып этмегиз, мен сюрте-сюрте хапар айтайым сизге. Сора бир беседкада, былай немеде, затда бир узбек къатын олтурады дейди. Былай эки халаты бла, кеси да келбетли тиширыу. Былай пияланы да алып дейди. Былай, уф деп, былай чай ичеди дейди. Столчукъну юсюнде былай бир гырт шекерчик бар эди дейди. Ол эки кёзюм ол гырт шекерге къатды да къалды дейди. Былай этип къарап турдум дейди. Андан къалай бир тилеп алайым деп, неме этеме дейди. Сора ол ит къатын танып къойду дейди, ол джюзюкню багъалыгъын. Сора «Меняешь?» деп алай айтды дейди. Алай айтханында былай къолумда бир бош ташчыкъча кёлюме келди да дейди. А бугъа къызчыкъны салып къалдырлыкъ дедим дейди. Эрлай былай алып, ма былай, эрлай былай салып, ёлюм къара. Ол шекерин да алып, не къачалгъаным, къачып, къачып барсам, талай туруп ызыма айланнганымда дейди, киши да ызымдан сюрмей тура эди дейди. Ол кюнден уллу къууанчым болмагъанды. А ол сагъатда алай эте элле, затыбызны да ала элле, къыстай элле, иие элле. Сора, ой, бир затыбызны берсек, тутдургъан этерикбиз дей элле, алай эте элле. Сора анам алтын алып келеме дейди. Келеме, джолда келе тургъанлайыма былай бир неме, мешхут зат джыйылгъан джерде, алайда, мусор зат джыйылгъан джерде, бир кучада былай, алайда. Бир былай тёгерек немечик, четенчик, былай, сабы аламат деменгили четенчик. Алдым да, тюбю джокъ. Сора муну тюбюне бир джукъчукъ этерселле, мунга бешик орну болур эди дедим да, дейди. Аны да алдым да келдим дейди. Алып келдим да, былай-былай этдим дедим да, ол шекерге да бир да бек къууандыла, дейди. Къайын атам да, къайын анам да: «О, къалай кетдинг, келин?» — дедиле, айтдыла. Сора андан былай кесекчик неме этип, суу кесекчик этип, былай сени аузунга салып, неме этдиле. Сора ол четенчикни алып чыкъды да, атча, дейди. Сора анга чыбыкъчыкъладан чыбыкъчыкъланы илдирип, илдирип, илдирип этди, джарашдырды да келди, дейди. Сора анабыз да саламны къайдан тапды да, былай ууп, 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 ариучукъ ууп, кесини кёлегин былай ариучукъ тикди да, дейди. Анга ичине саламны джыйды да, былай алайгъа тёшекчик этди, дейди. Сора андан кёлегинден затдан немеле этдик, дейди. Бешик быстырла, затла. Сени да ала салдыкъ, дейди. Энди аны тебретирге керек тюлдю, былай къолда айландырып, былай эте турурбуз, деди да, дейди. Кесинге бир да бир къарыусуз сабий, совсем къарыусуз. Эмчек да, сют да кёрмесенг, атылып да турсанг, энди не этерикме, бёлсе да. Къысха заманнга миллет кесини ариу атын анда да ёрге чыгъарып, кече-кюн да ишлеп, джашау этип башлагъанды. Колхозлада, мамукъда, чюгюндюрде, тютюнде ишлеп, кёп тюрлю махтаулагъа ие болгъандыла къарачай къызла бла къарачай джашла. Кёчген миллетледен къарачай болмаса, социалист урунууну джигити деген къралны эм уллу саугъасын алгъан болмагъанды. Ненча махтау къагъытла, орден Ленинадан ненча, дагъыда ненча сыйлы ат берилгенди къарачайлылагъа. Атыбыз а аллайгъа атха чыгъып тургъанлай. Колхозда былай бир къызыл байракъчыкъны былай чанча элле да башыма. Ол не болсун? Былай чанчып тура элле аны. Алгъа бараса хар затдан деп. Хо, Аллах бирди. Алай-алай эте. Джашагъанбыз, энди не этейик бюгюн. Аллахха шукур. Аллах буюргъанны кёребиз бюгюн да. Аванса, колхозла да аванса берип, будайчыкъ, немечик берип, тангны атханы, кюнню батханы, нормированный рабочий кюн джокъ эди ол сагъатда. А мамукъ а бир да ишни кёп излеген зат эди. Чагасын этген, суу салгъан, джыйгъан, 9-10 кере суу салына эди, 9-10 кере джыйылгъан эте эди. Миллет бек аман кючлю ишлей элле. Учуп келип. Жашагъанда да дыгалас биягъы Къарачай, манглай къыйынын, къолун, бутун аямагъан. Кюрешдик, онгсуз болмадыкъ, аллында былай бизни утопить этерге да, басаргъа да неме этдиле бизни, былай о тукъум кюрешип тебирегенибизни кёргенлеринде, былай бизге да бой бере, бизге да къарай, бизге да неме эте, эй, биз айтхан орайда жокъду была да, была бизге, биз айтхан затны боллукъ тюлдю деп, бизге да бой сала да тебирелле. Суу салсанг а, арекге жата эдик да. Къарнашым да, мен да, мени юсюмден баргъан сууну ол тие эди. Сора анам бери алып, ол сууну, затны тыймагъандан алай эте эди, неме, ол юч норманы. Юч-тёрт да тие эди кюн узунлукъда. Аны затны эсиме тюшсе, Асхат, бу къырал. Кёзюнгден айналайын. Асыры эмгенден ол суу. Алай бугъарып, алай неме болуп къала эди. Не айтайым, сыгъылгъан немеча. Сора ачдан, ама ол суугъа кирсенг артыкъсыз да, ачдан ёлюп бара эдинг да. Ашарынг келип. Ой, биз не ашама, хансмы дейсе, хансы да жокъ эди, анасы къатыны болгъан ол пахтыралны. Ол менме дейме, Аллах бирди. Ол заманда ишлеген ишиме ол мен болмазма деп айтама. Къазауат да болуп, къыйынлыкъ да болуп. Женгил огъуна жашау этерге юйренип, миллет бири-бирин тутуп, къазах, къыргъыз, узбек миллетле бла уллу шохлукъ жюрютюп, башын ёрге тутханды Къарачай. Къабар-къабын болмагъан кёзюуде да садакъагъа къол узатмагъанды. Къара кюч бла, къарыу бла жашау этгенди Кавказдача анда да. Жаркъырап, жайнап чыкъгъан. Къазауат бир сынау, кёчгюнчюлюк экинчи, сора 14 жылны тышында жашамакъ да ючюнчю сынау болгъанды миллетге. 45-чи, 46-чы жылладан сора миллет айнып, Кавказдача жашауну, ишни бажаргъанлары бла алгъа бардырып, Азияны миллетлерини арасында сыйларын мийикге чыгъаргъанды. Къарачайны Кавказгъа кетер хапары сёлешине башлагъан сагъатда Орта Азияны кърал башчылары: «Жер да берейик, кесигизге автоном область да къурайыкъ», — дегендиле. Алай а миллет Кавказгъа учунуп болгъанды. Не жаны бла да иги болгъанлыкъгъа, арт жыллада юйреналмайын Азияда Кавказгъа тарала эди. Жангыдан Кавказгъа кёчюп, жангыдан жашауну тюбюнден башламакъ къыйын болгъанын да биле тургъанлай, жолгъа чыгъара учунуп, эслери, жюреклери да мында эди, Къарачайда. «Тёзген тёш ашар» деген сёзню уа хар бир адам ангылагъанды кесини юсюнде. Тёзген эселе, къайтхандыла сау-саламат Кавказгъа, Къарачайгъа. Ачлыкъда, сууукъда, жалангачлыкъда ненча танг атханды, ненча кюн батханды, ненча ыйыкъ, ненча ай, ненча жылла кетгендиле. Ненча ана, ненча бала бир-бирсиз къалгъандыла кёчген къыйынлыкъ амалтын. Ненча жан туумай къалгъанды, ненча юйдеги къуралмай къалгъанды, ненча мурат толмай къалгъанды. Алай а Кавказгъа къайтыр мурат, Къарачайгъа къайтыр умут узакъ 14 жылны гитчеледе, уллулада да биргелерине айланнганды. Тюе жыйын барад къумну тизилип, ала бара болурламы Кавказгъа? Къарачайны энди журтуму къайдан табайым деген сорууу болмасын. Къарачайны энди Кавказгъа къайтыргъа деген мураты болмасын. Кёчгюнчюлюкден бери 70 жыл ётсе да, салыннган жарала уа сау болмагъандыла. Боллукъ да болмазла, ол жылланы эсге тюшюре уа, жюрекледе ол жарала къозгъаладыла. Башчы тюе кёллендире жыйынын. Тири атлай тант этгенча талмазгъа, башчы болса бир оноугъа сыйынып, сюркелип да жетер эди Кавказгъа.